Qaqortumi assassornermik ulapputillit takusaqarfigissavagut. Aa, makkua. 58-inik ukiulik Jens Danielsen sapangaqerinermik nuannarisaqarpoq, namminerlu ilinniartissimavoq. En, to, tre. Min ilinniartinnerusarami assilisaqarluni, assilinagit kisianni qalipaataa allannguunarluni. Taamaasilluni tassa nammineq ilinniarterujoortarpunga. Allanngoqartilaarluni aamma soorlu uku ilikkareerpakka aamma allat kodelineq aamma ilikkarsinnaavara qanormaanna taasarpaat. Opskriftit taakkua malillugit. Sapangaaqqat atorlugit cigarettinut puuliorsimavoq aamma. Tassa naamalluarutta atiteriarlugu una uunga sukallugu. Taava ukorta uanga kukkusimannguatsiarakku allat suliarisussaasimagaluarpakka. Taava unartaa minnaarsimagakku. Taava aatsaat sukakulooqaarlugu samunga imaat qanormaanna taasarpaat. Tassami kisianni tassa ajorpasinngikkaluarpoq sukanganera. Taakkortaa kukkusimannguatsiarakku taamaakkami bibliotekimi marsissamaarpunga tamakku qanoq suliarinissaanut assilisassaqarnialeqimmat. Jens qimalaariarlugu illumut allamut sapangaaqerisumut isissaagut. Una nipaaritissaqaara. Helga Lorentzen-ip panimi Ailap apersortinnissaanut kalaallisuusai ulapputigivai. Sapangaanernilli suliaqanngilaq. Putoortussai aamma nammineq suliarivakka. Uaniippoq. Siullermik allaanermik aallartitsigaluarama. Taava imaat. Tassa ittuusarigaluama nuliata. Villap ilaagassanik tuninikuugaminga. Allaanerusunik aallartitsinikuugaluarama. Taava tappissisarattami Facebookimi assit takusarlugit taamaat siulliit aallartitakka asseqarpallaarsorugakkit. Taava nalinginnaavallaartikkusunnagu allamik aallartitserusuummerlunga tassa. Taakku ingerlarujoornikuupput kisianni massakkut sapangaaqqat pinerigallarpakka. Assuutivut inuiattut ilisarnaatitsinnut ilaalluinnarput. Iluatsikkiataq. Taamaammat kalaallisuuliorneq imaannaanngitsoq Helgap oqaatigaa. Kalaallisuut katersorniarneq aamma immaqa. Allaminngaanniit unneq, allaminngaanniit siorassat. Seeqqiniliassat alersissallu. Taakkuunaanngillalli. Imaat. Qulissai aanaajornguis ilaat suliarilerput. Suliarisimasavai immaqa massakkut. Aamma avittallaqqissorujussuugami. Taakkua ingerlateqqinnikuugamik taanna taamatut assassoq. Apeqqutaasooq illit qanoq perusunnerlutit. Jens Danielsenimut uteqqeriarutta. Isigaarsulaalersimagami isarussanik pisariaqartitsilaalersimavoq. Isaruaktorpiltilaaqaaq. Kisianni tassa qaamanerani kisimi nuisisarpunga. Una qulla atortaraluarakku ukiumi. Taava qalipaataa takunngitsoorlugit ilaa nikitsitsoortarlugit annermik soorlu qalipaatit assigiinngitsunik sanagaangama. Soorlu makkua. Qalipaatit assigiinngitsunik sanagaangama. Assigiippajaaraangatta taava qalipaataa nikitsitsoortarakku. Taamaasilluni tassa seqineq qaamarnga, immaqaluunniit ulloq qaamarnga. Taanna atorluarnerusarpara. At fejre fødselsdag er en dyb og rodfæstet tradition i Danmark. Inuuissiorluni 80-ileeqqammersumik, tassa dronning Margrethe-mik nuannarinnilluinnartoq aana Pipi Nathansen. Tassa aajuna aqqusineq Dronning Margrethep aappaa. Taava uanga Suloaq itsimi najugaqarpunga. Taamaattumik aamma aqqusineq naaporalugu. Tulluusimaarutigisarpara assut. Dronningi Pipip inuuneranut annerusumik sunniuteqarujussuanngikkaluartoq, taamaattoq Dronning Margrethe Pipip uummataani immikkoorluinnaq inissaqarpoq. Tassami inuuninnut imatut pingaaruteqartorsuunngilaq. Kisianni nuannaartorivara assut tassami. Pikkugivippara. Aanarerusuttaraluarpoq. Vi har selv oplevet, hvad vi nu kom ud for, men her har det hele tiden været. Pipip meeraaluni Danmarkimi Værløsemi dronningimik takunnikkami pissangaammerujussuarnini eqqaamavaa. Nuannaartorinnivissorninilu paasillugu. Pipilli Dronning Margrethemik sooq taamarsuaq pingaartorsiutiginnittarnini annerusumik akissutissaqartinngilaa. Meeraallunili oqaluttuatoqqanik atuffinneqartarsimanini atuarfimmilu oqaluttuarisaanermik nuannarisaqarnini kunngikkormiunik pingaartitsilersimanerminut pissutaasoralugu. Taava ila piffissaq kina kunngiugaqanga taanna, pisoq qanga piva taava tassani kina kunngiua. Taamatut eqqarsartalerama taava tassa kunngikkormiut imaat, qanoq. Malugisalerpakka taava nuannaartorinera taava tassanngaanniit takkussimassooq. Gud bevare Grønland. Guutip kalaallit nunaat sianigiliuk. Politikkikkut pisut suulluunniit kunngikkormiunit isummersorfigineqaratillu pituttorsimaffigineqartussaanngillat. Dronningillu taamaannera Pipip tarrarsorfigilaaginnarsinnaanerarpaa. Tussagasiortut uanga ilinniagaqarama. Taava ila politikkikkut tungaatigut isumaqarsinnaannginnama. Taava una aamma nuannarigakku dronningi politikkikkut arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngilaq. Taava uanga aamma imminut taama isigisarlunga. Taannartaa ilaanni aamma nuannaralugu. Pipilli kunngikkormiulerutunini nipituuliutigineqarsaaqarnikuusimavaa, oqarfigineqarnikuusimavormi utoqqaat kisimik kunngikkormiunik nuannarisaqartartut. Ukiulli qulit missaat tamatuma siorna isertuinnarsinnaajunnaarpoq. Nej, taamaattoqarsinnaanngilaq. Kammalaatinnut oqaqqaarpunga qitutsiliivilluni, illariililluni. Taava kisianni tassa imaat nassuerutigiinnartariaqarlugu taava imaat. Taava kisianni imaattoq. Tassa oqarpunga oqaasertalerpara taava taamanikkulli naamik kanngugiunnaarnikuuara. Kunngikkormiunut tunngasut Pipip katersussallugit nuannaraa. Atuagarpaalukasinnillu peqarpoq. Nutaaq kingulleq. Suli nunatsinni immaqa tikissimanngimmat suli taanna pisiarinngilara. Kisianni sianerfigitissaanga ingerlaannaq. Tikippat. Taava tassa aajuku citatit. Dronningip oqaatiginikuusaa. Tissinartorpassuupput nuannersorujussuuvoq. Pipillu eqqaminni aqqusernup aqqa silaqarfiginnginnamiuk isumapiloqalersimavoq. Taava eqqarsalerpoq tassa ajortut tikippaanga, nå, immaqa tillikkukku. Taava kisianni paasigakku straffeattestinnut imaat allassimalissasoq paasisaassaguma. Taava kisianni ilumuuillugu tillinnavianngilara. Naamik, taamaattoqarnavianngilaq kisianni pigerusuttorujorujorujorujussuugaluarpara. Haj. Pipi dronningimik ima nuannarinnitsigaaq, allaat dronningip 80-iliinissaanut Danmarkiliangajassimagaluarluni. Pipip maajip qaammataani Danmarkimut apersortitsiartornissani iluatsillugu tappavungajaartussanngorsimagaluarpoq. Dronningilu inuuissiornermini Amalienborgimi inuppassuit aalateriffigilerpagit Pipi akuussamaalereersimagaluarpoq. Takorluulereerlugu ima suni atisaqassanerlunga, suut iverutit, soorlu kalaalerpaluttunik atorniarlunga. Taava, nå, kisianni taava bilitsisivunga. Aqaguani nunarput matuvoq. aallarsinnaanngilanga. Aallarsinnaajunnaarpunga, bilitsera utertiinnarpara. Taava immaqa 90-iliippat. Sisimiuni atuarfinni marluusuni Nalunnguarfiup Atuarfiani aamma Minngortuunnguup Atuarfiani 10. klassini atuartut katillugit 78-iupput. Ernerput Minngortuunnguup Atuarfiani 10. klasserpoq. Taakkulu ilagaat Karl Davidsenip ernera. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger sisamanngormat tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Kommunini tallimaasuni borgmesterit ilinniartitsisullu kattuffiat imak ataatsimeeqatigereerlugit 10. klassini atuartut atuarnerminnut inaarutaasumik misilitsinnissaat taamaatiinnarneqassasut angajoqqaat ilaasa isumaqatiginngisaannik. Taamatut sukkallaarsorivoq aalajangerneq. Taamaatitsiinnarnermut pissutaatinneqarput covid-19-ip atuunnerani atuarfinnik matoqqatitsisimaneq aammalu Nuummi atuarfiit suli matoqqatinneqarnerat. Nunap immikkoortortat qiviariarunik, sapaatip akunneri marluinnaat matoqqapput poorskip eqqaassanngikkaanni. Nuummi qaammatinngulerpoq. Nuuk kisimi aallaavigisariaqannginnami. Aammalu Nuuk kisimi aallaavigisariaqannginnerani oqarnera pissutigaara sinerissami atuartut taakku eqqarsaatigisariaqarpaat taakku misilitsinnissaat najoqqutaralugu. Nunatsinni Nuuk kisimi illoqarfiunnginnami. Tusagassiap matuma naammassinissaa sioqqullugu ilinniartitaanermut naalakkersuisoq oqaaseqartikkusukkaluarparput pissarsiarisinnaasimanagu. Tusagassiuutinulli nalunaarummini ima issuarneqarpoq: Atuartunut atuartitsinikkut atugassarititaasut annertuumik assigiinngissuteqarsimapput sulilu taamaallutik. Taamaattumik meeqqat atuarfianni inaarutaasumik misilitsinnerit ingerlanneqassagaluarpata atuartut naligiimmik atugassaqartitaanavianngillat misilitsinnerni angusaasa nalilernerinut sunniuteqartussamik. Pingaartumik atuartunut angerlarsimaffimminni ulluinnarnilu atukkatik pissutigalugit ajutoornermi atuartitsinermik pitsaanerpaamik pissarsinissaminnik ajornartorsiuteqarsimasunut kingunerluttussaavoq. Maannakkut atuarfiit ukiup atuarfiusup sinnerani atuartut tamaasa pitsaanerpaamik atuartinnissaat eqqarsaatigissavaat. Ane Lone Bagger tusagassiuutinut nalunaarummini taama issuarneqarpoq. Taamatut ukiorpaaluit atuarnikuullutik misigisussaavaat misilitsinneq inaarutaasumik. Karl Davidsen oqarpoq atuartut kingusinnerusukkut soorlu GUX-inut allanulluunniit ilinniarfinnut ingerlaqqikkunik inaarutaasumik misilitsinnerit aqqusaartartussaammatigit. Meeqqat atuarfianni misilitsinnissaq maangaannartinnagu 10. klassertut aqqusaartariaqaraluaraat. Ukiut qulit atuareerlutik. Imatut uanga isigigakku angajoqqaatut maangaannaq iginneqartoq. Inaarutaasumik misilitsinnissaraluanut taarsiullugu atuartitsissutinik assigiinngiiaartuni atuartut karakterinik tunineqassapput, karakterillu taakku meeqqat atuarfianni atuarsimanermut uppernarsaataassallutik. Årskarakterimik tunniussiinnarnissaq uanga angajoqqaatut naammaginngilara, pissutigalugu inaarutaasumik misilitsinnissaat pingaaruteqartikkaluarakku uanga angajoqqaatut. Atuarfinnik matusigallarnissaq sioqqullugu misilitsinnerit ataasiakkaat ingerlanneqareersimammata taakkunani angusat qanoq inissinneqassanersut Karl Davidsenip nalornisiginerarpaa. Assersuutigalugu uanga ernera aarpoq. Taava tassani misilitsinnermi ernerma aarnera atorunnaassavaa. Ernera aarmat massakkut karakteriskala nutaaq atorlugu nuannaartorujussuuvoq, aamma uagut angajoqqaatut nuannaartorujussuuvugut. Karl Davidsenip kaammattuutigaa atuartut misilitsinnissaat taamaatinnagit kinguartiinnarneqaqqullugit. Sapaatip marluk pingasulluunniit inaarutaasumik misilitsinnissaat kinguartillit. Karl Davidsenip ernera meeqqat atuarfianniikkunnaaruni efterskoleqqaarniarluni qinnuteqarsimasoq angutaa oqarpoq. Tiguneqarsimanersorlu uani qaammammi paasisussaagaluarpaat, covid-19-eqalernerali pissutigalugu suli paasinngilaat. Maji aallartilaarpat tassani paasissutissiissapput Maniitsumi Efterskolemi tigutissimanersoq. Tassa ingerlariaqqittussaavoq. Meeqqat atuarfianniikkunnaareeraluarpalluunniit atuarnera pingaartikkamikku Karl Davidsen neriunneqarpoq 10. klassit misilitsinnissaraluisa taamaatiinnarneqarnissaanik aalajangerneq allanngortinneqassasoq. Angajoqqaatut uagut tapersersortuaratsigu qanoq atuarnera innersoq tapersersortuaannarlugulu. Taamaattumik suli tapersersorusukkaluarlugu inaarutaasumik misilitsinnissaq taanna piviusunngornissaa neriuppunga illuanut saatissagaat. Aasianni badminton klubbimi ilaasortat Arctic Winter Gamesimut peqataajussaagaluit unammiarnermi atisat atugassaraluatik sisamanngormat tiguaat. Torrapput. Allaanni naleqqiullugu torrannerup. Arctic Winter Games Canadami marsip 15-ianiit 21-at ilanngullugu ingerlanneqartussaanikuugaluarpoq. Tamannalu nappaassuup covid-19-ip pisinnaajunnaartippaa. Aappaatigut eqqissiallappunga ila alvorliusorujuugami, seriøsiusorujuugami. Taava kisianni aamma soorlu unammianngitsoorluni pakatsilerpoq. Qangalili qilanaarisimasaraluarpoq angunngitsoorlugu. Ingasummik nukanga ilaasissaagaluartoq unammisartut. Tinap nukaata Trone Amadsen Rafaelsenip unammiartussaagaluarnertik unimmat aamma qujaannarsimavoq. Tassami nappaassuaq covid-19 ersigigamiuk unammiarnissaminulli piareersarluarsimagaluarpoq. Piareersarluarnerpaanut ilaa uanga isigisanni tusartakkannilu aamma maligassiuisutut oqaatigilluarneqarsinnaavoq mamakujuttut sodavandit sukkutallit tamakkua nammineq piiarnikuugamik nammineerluni. Timikkut sungiusarluni, sukasarluni, arpattarluni. Immaqa meeqqanik aatsaat taama piareersarluarsimatigisumik unammiartoqartussaagunaraluarpoq. Aasianni badminton klubbimiik inuit pingasut unammiaqataasussaagaluarput. ABK-milu sungiusaasup Nuka Amadsenip ullut kingulliit eqqarsaatai Arctic Winter Gamesimiikkaluarput. Unammiartoqanngitsoorneralu uggoreqaa. Angalarusunnartorujussuugaluarpoq aamma unammiartortitassavut piukkunnaatilippassuit takorusunnaraluarami sumut killissinnaanersut. ABK-miillu unammiartortussat marluk piareersarluarsimasutut oqaatigisinnaavai. Tinakkut Tronilu piareersimasorujorujussuupput. Paamiuniittoqarpugut ABK-minngaanniit taanna timikkut piareersimavugut kisianni immaqa unammisartutuunngitsoq. Ukua Ilulissaniit tusarpakka aamma pikkorissorujussuusut aamma sungiusarluarsimasut. Arctic Winter Games aammalu GM unitsinneqarmat sungiusartarnerit unittooqqasuusilersimagaluarput. Kisianni massakkut immaqa qaangiutipajaariarmat suna tamarmi inisseriarmat sungiusarlutik aallarteqqinnikuupput. Aamma sungiusarluartaqaat. Maaniittut pikkorissorujussuupput. Ineriartortitat, peroriartortitat ikinngillat. Pikkorittorujussuupput. Siunissami unammisartussatut aamma Tinakkutut ittunik peqalereerunarami. Imaluunniit peqalereerami. Taakku nuannaarutissarissarpakka. Taamannallu Arctic Winter Games unitsinneqarnerata kingunerisaanik Kalaallit Nunaanni badmintonertartut Kattuffiat pilersaarutinik allanik suliaqarsimavoq. Maajimi pisussaqaraluarpoq kisianni suli matoqqavoq, taava ujartueqqissapput arlaannik unammiartinniarlugit taakkua Arctic Winter Gameseqataaniartussaagaluit. Taava GM ukiarumut pisussaavoq taanna piareersarfigivarput. Ilaqutariit Amadsen Rafaelsenikkut iluanni aatsaat taama angitigisumik peqataasitaqartussaagaluarnerat angajoqqaajusuni tulluusimaarutigineqarpoq. Unammiartoqarnissaalu unitsinneqarmat paasilluarsinnaavaat. Paasilluarparput pissuteqavikkami unitsittariaqarmat. Aamma nikallunngeqaat sukariaannarput sungiusarlutik. Taavalu aamma qujanaqisumik tullissaminnik 11-12 ukiulinni massakkut aallussineruliinnarput, tullissaanimi aaviikkertoqarnissaanut anguteriartussanik pilersaarutik aallartereeramikku. Utertoq aamma ABK-mi sungiusaasuuvoq. Arctic Winter Gamesilu unitsinneqartoq tusaramiuk pakatseqqaarsimavoq. Pakatsinerlu annakkuummernerlu ila, Immaqa suli pasitsaattoqanngitsoq nappaatami nuallugu taanna atulerneqalereersoq aallarsimasuugunik. Imaassimasinnaavoq ajornerusumik kinguneqarsimasinnaasoq tamatsinnut. Arctic Winter Gamesimilu atisassaat inuttaannut apuunneqarneri nuannaarutigivaat. Qujanarpoq inuttassaanut aamma taamannak apuunneqarmata taamatut, aamma eqqaassutissat neriuppunga qaqugumulluunniit taakku nammineq inuit pigiumaaraat eqqaassutitut, unamminngillat, unamminertaanngitsumik ajorsartoqaranilu ajugaasoqanngilaq, kisianni tassa taanna allatut ajornaqaaq taamatut ullumikkut tamaanga killittut.